Dini bái kúm háte zodde? Há? Ji. Dini bái kúm háte Malaysia zor goi de? Ji. Há. Ede tuáñrar hon asé de? Tuáñrar biya goitte loi zodde? Ji. Há? Te garit uthi de Malaysia zaibolla ze. Fúinno né báiyain? Garit uiththé hoódde Malaysia zaibolla, cíyar uore. Asia, Malaysia. Éçe ki asé dé hoóidde eéngorí? Eéngorí kiyólla manúic éçe maiyafuain eéngorí dórfare kiyólla zadde hoóidde? Kessú buçot zaiyóre morer, kessú pelingor laine zai dóra har. Ezzonor duara añára Ruáingga beggúnor bonnai no né? Ín añárar hosúri noó né ki? Eé? Añára dec faiyé fán gorí, añára honó duiyór eçiyar hotá no zani. Hotá mogor añára Bangla hotá buzí, mogor añára fírai di no fari. Ítarar hotá loi añárar hotá loi milibó? Zibonor loi de no milibó. Te endilla eggúa ham asé. Malaysia zaibolla, ikká zaibolla, uikká zaibolla, Bangladecór mazé Bangladecítta kúalaiyóre kaád banaibó, laásottú dóre haile mottor duniya agagura ói zaibói. Te yiánor bútore aññí onoráre ekkán bála ekkán hotá hoói. Onoráttu kiyáttu gom laibó, kiyáttu gom no laibó. Yián honó foóila cúrur mazé añárar dec noó. Añáráre zaga diyé de yiánolla dó añáráttu Bangladecór háñc kóre Allah foijjonto dua gorá foribó. Kiyólla zano né? Añáráre tákibolla zaga diyé de yiánolla. Aijja e zagar mazé añára aiyóre hoóidde, hé, ítara ki? E añárar kemfot ki? Fólana ki? Dec yiánor mazé añáráttu mone hoódde éilla goijjúm. Eén gorí nofaré. Kiyá? Dec yiánor mazé añáráre afatote táibolla zaga diyé, mogor añáre zaga diyé bóli zaga yían ki aññí ekkuare harí loi félai fariyúm? Ar éndilla luwaiyé zaibó? Honódin luwa no zaibó. Zuún báiyain, bóinain, onorá kaád banaiyóre zaito soón, zai faillé toó bála, surabidda ári faillé gom no né? Zudi ári no faró dé óile, dóra háile mottor ziyól no né? Ar ziyólor gán aiyér dé fore, ziyólottú dibou dé dibou, onoráttu gunári loibou dé loibou, mogor ziyán ekkán añárár bonnam ór, nam yián toó zurai faijjúm dé éilla añára dahá no zar. Kiyá? Nam yián loiyóre añáráttu ki óiye? Ruáingga hoiyóre añáráttu forisoi dite córom óiye. Kiyá? Agagura uikká zai endilla goillé, uikká zai endilla goillé, uikká zai endilla goillé. Te aró añára mazé mazé hoóide, édinnar bídhiyot hoói fana, añára hoóide ar zonor añárar koum hoilla óigiyoi saiyá, eén óigiyoi. Mogor aññí hoilla óiyi. Age zargínte zudi añárgín aññí zudi mikká báfiyóre saidde óile añár bútore ki asé? Sofar asé né náki nái? Toi aññí ar zonor hoói faijjúm dé. Kintu aññí toó añárgín aññí no hoóiyore aññí ar zonor añárar koum endilla dé, ó bazi jahál óigiyoi dé, eén dé, fólana dé. Ítara zendilla ógiyoi añára yáttu bicí no ói. Sofar hoóde yían hondilla ziníc. Toi ehón añára meérbani gorí ze decór mazé añáráre tákibolla zaga diyé, ze decé añáráre ijjot gorér, añáráttu ijjot faito mone hoilé, ijjot loito mone hoilé, añáráttu no loi zana foribó dé no né? Añára beijjoti óiyore laf asé né? Onorá zudi éilla suri sari gorí ezzonor duara añára bekkúnoró ki aizabói? Kothín saf aái no zaibói? Ziníccán onorá goijjó dé yían kintu golot óiye. Mogor acá gorír zetará goríbolla báiffo, dóra háile toó añára bekkúnor nam hóraf ói zargói. Meérbani gorí onorá zudi no gorí faro, beétor óibo. Kintu gorí faijjó dé óile, ári faillé toó tuáñlla gom. Buijjó né báiyain? Assalamu alaikum.